vörjon, jest joma fortunion, jest sajsje wer Königje is. Ich hab de Sheriff erschossen, aber ich hab nicht sein Assistent geschossen. Böser Abdul hat großen Mut. Ich hab de Sheriff erschossen, aber ich hab nicht sein Assistent geschossen. Böser Abdul hat frohen Mut. Ich hab geträumt, ich war Cowboy. Ich war richtiger Cowboy. Ich hatte Pistole, braune Hose, weiße Stiefel und große Hut. Stiefel und Hut steht mir gut. Böser Abdul hat frohen Mut. Ich ging auf Straße, ich bin ehrlich. Wenn ich komm, ich bin gefährlich. Ich mach Palaver, der Sheriff kommt zu mich. Von weiter war der Kleine, doch von nah war der höher wie ich. Der sagt: „Hau ab.“ Ich sag: „Nein.“ Der sagt: „Hau ab, Jung, ich hau dich rein.“ Ich zieh Pistole, ich mach den kaputt. Große Katastrophe, das war nicht gut. Zwei waren tot, alle wollen mich kriegen. Die laufen hinter mich und ich kann nicht fliegen. Verdammte Scheiße, Junge. Da wusste ich gar nicht, was ich machen sollte. Ich hab de Sheriff erschossen, aber ich hab nicht sein Assistent geschossen. Böser Abdul hat frohen Mut. Ich hab de Sheriff erschossen, aber ich hab nicht sein Assistent geschossen. Böser Abdul hat frohen Mut. Scheißegal, Sheriff war Arschloch. Nimm den und vergrab den in Loch. Glaub mir, Jung, ich hab nur Sheriff erschossen. Ich schwöre, ich hab nicht Assistent getroffen. Der hat mich gereizt und da bin ich ehrlich. Ich mach Palaver, ich bin gefährlich. Ich mach ein Schuss, ich mach zwei Schuss, ich mach drei Schuss und ich mach vier Schuss. Ich mach fünf Schuss, ich mach sechs Schuss. Und siebter Schuss geht im Fuß. Ich hab de Sheriff erschossen, aber ich hab nicht sein Assistent getroffen. Böser Abdul hat frohen Mut. Ich hab de Sheriff erschossen, aber ich hab nicht sein Assistent geschossen. Böser Abdul hat frohen Mut. Ich hab de Sheriff erschossen, aber ich hab nicht sein Assistent geschossen. Ihr Arschlöcher, Junge, ich schwöre dir, mach ich alle fertig, Junge. Die laufen mich hinterher, Junge. Ich hab de Sheriff erschossen. Ich kann gar nichts machen, keiner hilft mir. Was soll ich tun, Junge? Steh erst mal in der Ecke, tu mal Zigarette genießen machen. Was soll ich sonst machen, Junge? Ganze Zeit laufen die hinter mir her, Junge. Ich weiß gar nicht, warum. Ich hab Assistent nicht erschossen. Ich hab nur Sheriff erschossen. Was soll ich machen? Der hat mich immer gereizt. Der war immer schuld an die ganze Sache, Junge. Ich komm doch hier, Junge, einfach nur, weil ich einfach nur Tee trinke. Sonst gar nichts. Was soll ich sonst hier? Auch wenn ich Stadtverbot, auch wenn ich Salonverbot hab, was soll das? Ich hab dem Sheriff gar nichts gemacht. Der hat immer mir gesagt: „Du Arschloch, du Arschloch, du geh mal raus in die Stadt.“ Was willst du hier? Ich bin immer auf meinem Esel nach Hause geritten. Ich war immer brav. Ich hab nie getrunken, ich durfte immer reiten. Was soll ich? Ich hab de Sheriff erschossen, aber ich hab nicht sein Assistent geschossen. Ach, leck mich. Ich hab de Sheriff erschossen, aber ich hab nicht sein Assistent geschossen. Ich hab de Sheriff erschossen.